saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku nĩ wa kwaĩla na kũvikĩa vau ũtindĩte nesa. Twĩ mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, masaa ma Africa wumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 5, mweinĩ wa 5, mwakanĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tũlike vilinginĩ. Ũla waĩ mũmbunge wa Mwingĩ ya ĩũlũ, Mũnuve Matĩ e mũamba na MCA wa Kyuso, Mũnyoki Mwinzi, nĩmakũlya ene nthĩ na atongoi ma Ũkamba kũendeea kũmũtw'ĩĩka mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwĩnũkya ũsumbĩ ĩlembetanĩ yĩĩ, maithingĩlĩla kana yu yĩĩ nĩyo ĩvinda yaĩlu ya ũsumbĩ kũvika Ũkambanĩ. Maineenea kũya Kyuso, Mwingĩ ya ĩũlũ, atongoi aa nĩmatũla mũtĩ atongoi ala meũleana na Kalonzo, maiweta kana maina ũseo na mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba. Nĩmũkwona ũndũ nzeve ĩvw'ana? Mbaitũ kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩkĩelekele kũu kwitũ, na kĩu twĩlea kũneena. Nĩmũkũlya andũ ala mainie ũthyũka kũu, makũthooa ivande, makũtesaa aki sitũ, makwenda kũnenga Ruto kura, tũthĩnĩte ũndũ tũthĩnĩte nthĩ ya Kenya. Andũ asu mwamona me masindwe na makusindwa na makusindwa ĩngĩ. Kana natendi? Nũndũ vaitonyeka yu yĩla tũkotesye tũkwata kĩvĩla namo andũ mambĩĩa ũtwetee mũtilĩkangano. Nĩtũkwenda naitũ mbaĩ ya Mũkamba twĩw'e ũndũ Akale mew'aa, Ekũyũ mew'aa me na ũsumbĩ wĩ kwoo. Kũu mbaitũ tũkwatanei kw'oko, tũkwata mwana witũ Kalonzo wa Musyoka kw'oko, twete ũsumbĩ kwitũ, syĩndũ ila tũsyonaa kũla kũngĩ tũsyone kũu kwitũ. Nĩkwatya ngalĩkonĩ ĩsu nĩtũendee nesa. Ithyĩ Akamba twĩ namba inya kana itano kwa wingĩ. Mbaitũ ve vinya mũno kwitũ kwĩtĩkĩla mũndũ ũkaĩa kũvinga Kalonzo. Kana nata? Ti ũkweli mbaitũ? Nĩmwĩsĩ ndĩ mũkasani Kalonzo akwata ũ president, kana ĩno ũvoo wa malĩlĩ. Kalonzo akwata president ũsu mbaitũ nye kĩla ndamwetee kaĩ, no kĩthima kya ũkĩ wa nzũkĩ na mũveleki wa thĩla. Tondũ syĩndũ syonthe ila syumaa kwa silikalĩ, ndilea kwĩka ata? Kũmwetee. Onethĩa nĩ mawĩa kana nĩ kyaũ. Mbaitũ nye nendo minĩa vau. Twĩlika maũvoo meũkonya kĩsomo nĩ kana mũmanyĩw'a ũmwe kwa ĩsyĩtwa Jemima Vaati Mũsili kuma kauntinĩ ya Kitui na ũla wakwatie points 58 nthĩnĩ wa mũtiani wa KJSEA na akosa visi wa kũthi senior secondary, yu ena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa ikundi imwe ya kũkwata mbau kĩsomo kwĩyumya kũmũtwaa sukulunĩ wa eĩtu wa Kyondoni Girls. Mũũngamĩi wa ikundi yĩĩ Kalũnda Ndile eweta kana manosie ĩtambya yĩĩ nũndũ maine meetĩkĩla kwona mũmanyĩw'a wĩ vitii ayĩkala mũsyĩ nũndũ wa kũkosa ilovia sya kũsoma. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. Ndoto ya kĩsomo ya mũmanyĩw'a Jemima Vaati Mũsili nĩyathayũũka ĩngĩ ĩtina wa kwĩkala mũsyĩ vandũ va myei kauta kuma amina mũtiani wake wa mana na ũkya na ũkwati mũnini mũsyĩnĩ kwoo. Jemima akwatie points 58, vala kwĩ ũmũnthĩ walika sukulunĩ wa eĩtu wa Kyondoni kĩlasi kya grade 10, vala walika e mũselee vandũ va tamu ũmwe ĩtina, kĩĩ na ĩtina wa kwĩthĩa ũkĩwa wake ũvikie mesanĩ ya mũndũ ũmwe wa ngoo ĩũlũ na ũla wĩthĩĩtwe aikwata mbau kĩsomo. Navika vaa sukulu wa Kyondoni nũndũ wa mwanafunzi wĩtawa Jemima Vaati Mũsili, na nĩnamũnenga scholarship. Ĩĩ nĩkwatĩte nĩ valũa ya scholarship ĩla nĩ patron wa Steve Ndile Education Scholarship Program, na ino nĩ receipts ya payment ya fees. Nĩnataviswe kana mwĩĩtu ũnũ ndaathi sukulu, ndaa report ona first term katika year 10, na noosa jukumu kwĩsĩla scholarship program ĩno, nĩ founder na patron, na nambĩa kũmũvangĩa a few weeks ago ũndũ nĩtonya kũmũtũnga sukulu. Kwĩanana na patron wa walany'o ũũ Mwandu Kalũnda Ndile, na ũla wete mũmanyĩw'a ũũ nthĩnĩ wa sukulu ũũ, nĩwaweta kana ikundi ĩĩ yũngamĩa ngalama sya kĩsomo sya mũmanyĩw'a ũũ mũvaka university. Scholarship ĩla namũnenga kwĩanana na valũa ũnũ nĩ a full scholarship. Twamwenabo asome, ethĩe na opportunity ta syana ila ingĩ, nũndũ ethĩa less privileged, then platform ĩno wakosa, kwĩ maũndũ vaa mbee maishanĩ make mesũla kana ũtakethĩa atonya kũcompete na syana ila ingĩ syĩ sukulu. Kwoou aineena mũmanyĩw'a ũũ ĩtina wa kwona ndoto yake yambĩĩsya kwona kyeni, nĩwaweta kana anaĩ kĩvindunĩ kĩnene na mesilya maingĩ, ĩndĩ kũtonyelela nthĩnĩ wa sukulu ũũ kwake nĩ ndoto, vala waweta kana ayumaalũka nthĩnĩ wa sukulu ũũ vandũ va myaka 3 yũkĩte, enda ũkwata grades nzeo no kana kũtw'ĩka mwalimũ wa university. Mimi nina furaha sana. Kwanza nampongeza mheshimiwa. Mimi nilikuwa nateseka sana nyumbani juu wenzangu wote walikuwa washaenda shule. Sasa mimi pale nyumbani najiuliza, nitakaa nyumbani mpaka lini? Lakini tu siku moja Mwenyezi Mungu akanitendea. So nampongeza sana mheshimiwa na kumwambia kana kwamba mimi nitasoma na nikiwa mkubwa nataka kuwa mwalimu wa university, lecturer. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Avia Somba, nĩwekĩthisye mũmanyĩw'a ũũ, asyai make na afadhili ma kĩsomo kyake kana nĩmeũtetheesya mũmanyĩw'a ũũ ta sukulu, no kana kũkwatĩanĩsya na amanyĩw'a ala angĩ methĩĩtwe nthĩnĩ wa sukulu ũũ vandũ va tamu ũmwe mũvĩtu. And so I'm very happy, I'm so delighted to be here to receive this student. Mine is to give an assurance to the parents, to the girl, to the immediate community, and to Mheshimiwa who has brought this student here. And so I believe this student has landed in the best place. Our school motto is to discover our potential and shine. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩĩ, na nĩw'o vaati nĩwakwata vaati, na yu nĩwathi sukulu. Nzama ya magavana, COG, yĩweta kana nĩyĩendee kwĩkĩa mĩtalatala myaĩlu kũolanga ikw'ũ sya tũũkenge na amwaitũ kavinda ka kũtetheka, na vala magavana methĩĩtwe maitwaĩsya mbũmbano sya kĩla kyumwa kũkonĩa kĩĩ nthĩnĩ wa kaunti syonthe 47 nthĩnĩ wa ũmbano wa kũthoima matambya ala makũnĩtwe kũkitana na ikw'ũ ii nthĩnĩ wa myei 8. Nĩkũmanyĩkie kana kaunti mbingĩ nĩsyandĩkĩthĩtye ikw'ũ nini, o na ingĩ ikalea kũandĩkĩthya kĩkw'ũ o na kĩmwe. Ovisaa mũnene wa nzama ĩĩ ya magavana Mary Mwiti nũwetie kana kaunti imwe nikwenda kwongelwa athũkũmi ma ũiiti kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ. National Hospital to NHL. We brought this issue before some. The Council of Governors stands firmly with you in this journey. We remain committed to supporting counties in strengthening health systems and ensuring that the promise of safe motherhood and newborn survival becomes a reality for every Kenyan and family. Our wish that in the next 10 years, we would actually reduce these numbers. I would be the happiest person. The fact that the governors every Tuesdays, Wednesdays and Thursdays pick the reports and they call me and tell me, "We've realized there was a lapse somewhere, there's somebody that didn't do their job and the like." I feel extremely very proud that this conversation has gone to the highest doorstep of the people that we wanted them to be accountable for any loss. That to me is the greatest milestone. For the fact that governors seated in a room speak about MPDSR. And I can tell you for the last 2 years, we've attracted partners, people of goodwill, philanthropists, coming to find out how we are doing it. And I keep on telling them, it started over a cup of coffee, and it has actually mushroomed to something that cannot, and I repeat it again, this journey cannot be stopped by anyone. There is nobody that can stop this initiative because, one, it has proved test of time that it is doable. Small things, less investments, high impact are what we're actually talking about. Governance structure, accountability, and putting people to account, including to the highest office, without resources, things are happening. Tũisonga na mbee, maovisa ma volisi vamwe na atongoi ma ndĩni nĩmaelesya kũlea kwĩanĩwa kwoo kumana na wongeleku wa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩ wa eĩtu ma ũkũũ mũnini, maikany'a kana ũvuku ũũ nũkwananga ũnĩ woo. Maineenea kyathĩnĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Uhuru Camp mũsyĩnĩ wa Ilovi, maovisa aa nĩmawetie kana syĩko ii syĩkinyĩĩe mũno nthĩnĩ wa mataoni, vala namo athũkũmi ma Ngai matongoew'e nĩ Bishop Richard Chepsegon ũwetie kana namba ĩĩ ya aka kwĩkonĩa na ũlevi nĩ ya kũmakya nũndũ nĩvĩtie ya aũme. Ya wateule katika utendakazi. Kwa kweli, jamii zetu inaendelea kukosa maadili, hasa wasichana tunapo Ona wao wanakunywa, wanajiingiza katika anasa, inatusumbua kwa sababu kesho yao, kwa kweli tukiuliza iwapo atajiingiza jambo hili, jambo lile, miaka yake hasa ya kuoa atakuwa na maadili gani katika boma? Kwa sababu kwa kweli kesho atahitaji kuwa na boma, na ninafikiria kwamba boma yake itakaa namna gani kama yeye mwenyewe hajajiweza kujiongoza, hawezi kuongoza mume wake, na watoto ambao watazaliwa wataishi kwa njia gani? Awali kule nyuma, wasichana hawakuwa wanajihusisha sana katika matendo kama haya, lakini hivi majuzi tunaona kwamba wasichana wameongezeka. Idadi ya wasichana ambao wamejiingiza katika tabia kama haya wamekuwa wengi, wameongezeka. Karibu hata wengine wanapita wavulana. Kwa hivyo inaonyesha ya kwamba ile kiwango ambayo inaongezeka kwa tabia katika wasichana wetu, wale wako katika vyuo vikuu, hata wale wako katika colleges na pia wale wako katika secondary schools, unakuta ya kwamba pia wao wamejihusisha. So kwa hivyo tunaomba ya kwamba hata pia maafisa wetu wanapofanya kazi, waangalie hawa watoto ili wakipatikana pia waelekezwe, waongeleshwe na wasaidiwe ili waweze kubadili tabia zao. Ndatĩka 11 ĩtilĩkĩte ĩtina wa saa 7 sya mũthenya nĩ masaa ma kwamba kũsemba ũthyũmũonĩ na ngũsyokethya na maũvoo angĩ mbeange. Yĩvo livoti ya mathaũ vala Manchester City methĩiwe mateleza nthĩnĩ wa kĩthito kyoo kya kũsinda kĩkombe kya EPL. Nĩngũkũelesya maũvoo asu na angĩ, kwoou ndũkathi vaasa. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. Nĩwĩthĩĩtwe ũthyũkĩte ũimantha ũiiti mwaĩlu, ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Nature Vital Wellness Center nĩtũetie ũiiti vakuvĩ naku. Ekali ma Makueni, wa kwambĩlĩlya wa matukũ 4 mwei wa 5, twĩkomanĩa vaa Wote, kĩliniki kitũ kĩla kĩ vaa Rubis Petrol Station. Wa kelĩ wa matukũ 5, tũkomanĩe Emali, kĩliniki kitũ kĩla kĩ vaa Equity Bank. Wa katatũ wa matukũ 6, twĩkomanĩa Makindu, Savannah Hotel. Wa kana wa matukũ 7, twĩkomanĩa Machinery, kanisanĩ wa Baptist Church. Wa katano wa matukũ 8, twĩkomanĩa Kibwezi, Kibwezi East View Hotel. Na wa thanthatũ wa matukũ 9, tũkeethĩwa Kambu, Sidamo Hotel. Ekali ma Mwingi, twĩkomana wa katatũ wa matukũ 13, vaa Jamlis Hotel, na wa kana wa matukũ 14, twĩkomanĩa Kitui, Parkside Villa. Ũka wĩkwatĩe ũiiti wa ndawa natural, itaingwa side effects. Neena na ndakĩtalĩ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa networks syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩ ũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Nĩtwasyokethya kalĩvo nĩendee na kũmanyĩthya. Silikalĩ ya kaunti ya Kwale yĩ mwamba na silikalĩ ya katĩ nĩsyakũlw'a kũĩkĩĩthya kana nĩsyavatha ilovia sya kwaĩlya malelũ ngalĩko sya Shimba Hills. Nĩ kũkosekana kwa malelũ maĩlu nĩkwawetwa kwĩthĩwa kũsangĩĩte aĩmi kwĩkũmbĩlwa nĩ ngalama ya lĩu kũthũkĩa mĩũndanĩ. Aineenea kĩsionĩ kĩu, mwene kĩvĩla wa Bandari Maritime Academy, Mangale Chai, nĩwaelesya kana atongoi nĩmaĩlĩte kũka vamwe na kũmathũkũma ene nthĩ. Mũtongoi ũũ ĩngĩ nĩwaweta kana nĩwĩyumĩtye kũthũkũmana na atongoi onthe nĩ kana kũĩkĩĩthya mwene nthĩ kauntinĩ ya Kwale ndanatiwa ĩtina kĩ-maendeeo. So tumesema Na ombi langu ni hilo kabisa. Wanasema nini? Ni kusema Mnajua, mkinipa ofisi hii nikishirikiana na gavana na viongozi wengine, barabara, mnajua hizi, mbali kuwa kaunti inasukuma kwa gavana, pia itasukuma kutoka serikali kuu, si unajua? Kuna barabara za serikali kuu, si ndio? Kwa hivyo tutapigana. Tulijaribu hata hii wakati tulikuwa tunapigana serikali iliyopita tupate, nafikiri mliona barabara nyingine ilipimwa pale. Mliona trim ilipimwa, si ndio? Tulipigana wakati tulikuwa tukifanya sub county, ndio tulipigana. Kwa hivyo mkiniweka huko, najua itakuwa na nafasi ya kwenda kwa rais pia. Alafu ile za huko chini niko na gavana, si ndio? Mkileta wafadhili huko, akiweka kiwanda hapa, atatengeza barabara, lori zake zifike. Si mnaelewa? Kuna vitu inakuja automatic. Ni kitu cha kusikitisha kama Bwana Ndeti tunasema wewe tutakupeleka kule utuletee hizi pesa ili tuweze kuzitumia vizuri. Barabara hazipitiki, na hii sehemu yetu ni sehemu ya ukulima. Kama barabara haipitiki, inamaanisha kile ambacho umevuna hakiwezi kwenda sokoni. Kama kuna soko linajengwa kwa miaka 5 halijaiva, na kila siku tuambiwa soko litaiva, hii Kubo litakusaidia kweli? Na mwenye jukumu ni nani? Ni serikali ya ugatuzi.